Tere, minu nimi on Kätlin Kaljuve. Ma olen disainer ja illustraator ja ma tulen Tallinnast, mis on minu kodulinn. Ma alustan oma tööd kollaaži tegemisest ja ma teen inspiratsiooni kollaaži, siis ma sellest kollaažist inspireerituna hakkan kavandama, kavandan ja kui ma leian õige figuratiivse kompositsiooni, millega edasi minna, siis ma kannan selle üle paperile. Mulle meeldib kasutada sügavat tuši, sügava musta tooniga ja väga peenikest joont. Ja rotringi pliiatsite juures ma olen leinud selle ideaalse võimaluse, et nendega on võimalik tõesti teha erinevad varjundeid ja isegi vahel ajada pliiatsi joont laiali. Nii et minu mõelest on need väga, väga mõnused töövahendid ja kindlasti kõrge kvaliteediga. Ma õppisin moedisaini ja õpingute käigus mul oli päris palju õpetajaid, kes üldse kui ma alustasin joonistamisega, kes soovitasid mulle jätkata seda stiili, mida ma teen ja arvestades nende soovitusi ma olen sellega jätkanud ja nii läks täiesti loogilist radapidi. Minu ideed tulevad kuskilt minu peast, nendest mõtetest ja piltidest, mida ma olen näinud, vahel värvidest, valgusest, varjudest, maastikust, mida ma olen kuskil näinud või tunnud nendest tunnetest. Näiteks oma reisidelt olen ma päris palju inspiratsiooni saanud.